Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 12, 6 po nin pagka-aga. Mga tugang marinado po sa Nagabos, welcome po sa Padagos niya itong pagutugay-gay kang super typo na si Juan na huminanggilid po ang sa iya pong mata duman po sa may partikan Catanduanes, sa may pandan Catanduanes, huminikol-hikol mga tugang si Juan duman sa may gilid kan Catanduanes, pero susog po sa pag-asa bako po siya konsideradong landfall. Ang landfall databi dapat masentro an mata mga tugang kan buong matakan bagyo sa sarong lugar. So, technically iyan ang pigasabi ninda na landfall, ano, pero kung ano man po yan, mga tugang makusog ang paros na sinapar kan mga Catanduanes, isiring ban po dyan sa may premier distrito kan probinsya kan Albay, asin po in fact nasa public storm signal number 4 ang mga area yan. Susog po naman sa latest na bulletin mga tugang kan pag-asa. Ini po ang sa indong makakaiba hanggang po kitang alas 2 nin hapon. Dili po sa indong programa sa DCGB. Domingo ngunyan, aram po nindo yan. Mga tugang kasabay niya to dyan sa technical department si Kuya Nims Flora. Sharing man mga tugang si Jerome Martinez sa tuyang Facebook live. Si Chief Ramer Tanay nakaalalay. Buda taben sa tuyang Dumang Angels na habo magkaturog ang dua. Si Jenny at saka si Shara. News Director Mardy La Cruz. Padagos pong nakatugay-gay ng mga tugang sa tuyang newsroom. Ngunya na pagka-udto, ha? Hanggang po kitang alas 2, magsarabay-sabay lamang kitang magdadarakan mga informasyon na mga kababayan na darapukan sa tuyang kapalibutan. Siguro mga hanggang pa kaming 12 midnight mamaya, ano? Depende po sa sitwasyon. Pag luminagpas po yung bagyo, magkakaigwa kita ki-date sa namo na damage assessment mga tugang dyan sa tuya na palibot, ha? Mantang kasarabay ta dyan sa luwasan, Mega Force Patrol, nakatutok ang tuluming pag-iriba si Joshua Lagadi, mga tugang sa Daraga Legazpi hanggang sa Pag-asa. Sa ano yan, ha? Digditabi sa First District, Joe Marbien. Third District, mga tugang Jimmy Nazalita, ha? May namatian kaya si Angel, buda si Karen, ano, buda at iba pa niya mong mga pag-iriba. Anyway, naggalaon po kami na sufisyente ang naidarami sa indong mga informasyon o kung bako man iyan perfect. Nakapaghatod kami ng informasyon po sa indo hanggang sa Padagos na Rumayo. Ini mga tugang si Juan. Medyo nagkuan siya, ang nagdurdistansya na siya, mga tugang duman sa Catanduanes. Di iton pa sana, ha? Kung babasihan ta mga tugang so sentro kan bagyo, ha? Na suminakngay dumantabi nang hanggilid sa may partikan Baras Pandan Catanduanes. Pagkasubago duman sa mga nagapod kay Pio haling Catanduanes, mga tugang na naka-experience ni dakilal period duman, ha? Pero yung ani po yan, mga tugang sa pagka-experience ninda kayan, bako yang consider tabing landfall, sabi kang Pag-asa. Dapat atabi so buong sentro kan matakan bagyo tumama sa sarong lugar para po yan apodo na landfall. Aramon ta daw ang sitwasyon, mga tugang duman sa 3rd District Canalbay. Si Jimmy may situation kasubago sa Pulangi, diri may rescue operation sa Pulangi. Susog po sa post ni susog po sa post ni Mayor Salceda, ha? Aramon ta daw kung may mga development pa si Jimmy, iba dyan mga tugang sa lugar na yan. Kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jim, Jim. Anong latest? Go ahead. BBB, padagos pa niya to na pinagtututukan ito na move kan equipment kan DPWH na may mga lunad na mga rescue team, may mga kargang PC. As of now, magsakay ta BBB ang komunikasyon. Day ki contact na nakita naman sa command center, kaso bago pa. And so latest na ron ni Mayor Giselle Salceda, yun na peak babaha na ang mismong sentro, asin mo hampangan kan munisipyo, in actualmente nailing sa
video na piga-post niya na talagang baha yaw na mismo sampangan kan munisipyo kan Pulangi. And dapira kan igwa pa ibang lugar Sentro Oriental na Pulangi iyuman problema man an manungod sa baha. And dapira kan ita BBP sa barang Asun 5 Barangay Agos kinakaipuan man duman ki heavy equipment na buminagsak daan sudah kulaon akasya. Gusto ko sabihin nakaharang ini sa sa tinampo dahil ki makakaipuan pag nagkulpa na anoran paros kaipuan naman ki heavy equipment na maputulkan na kahoy sa tinampo. Kaipuan ito naman DPWH. Then sa barangay sa barangay San Vicente man sa Libon, base man ini sa source niya to si Vice Mayor Attorney Janero Saclag, may report man sa iya so kapitan na buminagsak man tabi BP sa tinampo ang dakulang punin akasya. Oo. Talaga ha? Highway ni Jim? Highway? Bako highway ini. Oo. Pasiring ini garo sa kuan. Konektado ini pasiring sa Bunbun o pasiring sa Pantao. Basta San Vicente na banggit digde. Ang instruction ni Vice Mayor, ayun na stay put. Sagod na dahil pakalmada ang sitwasyon kan panahon. Dahil mo na magbiro, dahil magluwas, dahil pasabot ang sitwasyon kan panahon. Saka na lang pagkalmada ang panahon o pagluro medyo normal na, saka na lang ito haralion. So yan mo na ta BBP, ang kadakol kan mga kaipuantang developon o asin validate na mga pangyari, digi sa Kamalig, Brinca, so sarong flood control project digi sa Lugan area, sa Ginobatan, so release kan train, boundary kan sa Rafael Maipon, Bangirig na. Na kuha na, itong so poste sa tao, kan release, urahig na tabi, bibi. Gustong sabihin kane, problemado na naman kita kane, so biyay kan train, dahil na naman makakaagi. Dahil lang ta haros nag-yaya na, so halaba na release. Na minatugod kan duwang barangay. Yan ta BBP, ang mga dagdag niya itong informasyon, subject for validation and verification niya ito ini, na mga informasyon na ini. Maging kan lokal na gobyerno, Mayor J. Manongoko, pag kulpa na, duduruman nun inda ini, maging digit sa Kamalig, si Mayor Kaloy Baldaw. Ayan, okay. Yan ta BBP, sa ito yung mga dagdag na informasyon sa presente, ang sitwasyon sa luwas, maparos pa ta BBP. Ayun. Although ang oran medyo nagluya, pero naguran pa sa gusto mga oras na ini. Medyo nagluya sa naugaring. And may paros pa sa Jim, mga oras na ini. sandali lang bigyan tayo sa Mayor Jim ang oko ha. Inapudan ta, makikibareta kita. Okay. Standby mo na, balikan ta ka ha. Okay, Mayor Jim ha, maray na udto po. Ay, good afternoon. Good afternoon. Oo nga pala. Good Namatap. Pirot-pirot pa, Mayor. On there ka po sa tuyang programa. Kumusta pa ang ginubatan mo yan, Mayor? Tabi, may mga pig-mention si Jimmy ka sa bagaw na nagkaperang distractions tabi na reported sa Indo? Ay, po. Kaya po yan, nandyan sa post ko po, yung mga, nag-ibo po ako ng naglagay ako ng sa natin, sa FB po, para makapost po sa mga sitwasyon. At least po, ma-monitor man po sa mga natin tao. Opo. Ano po kami dyan, pwede nyo pong tingnan para at least po, makikita nyo rin po yung sitwasyon. Mayor, ano po itong sunahiling ko na, I think, ikaso naka-supply kay Jimmy kang report na tuminagilid so release kang trend, itong tulay? Yun so, nga po, tahaw kang tulay kang PNR, tuminagilid? Oo, base po dun sa, sa pictures na ping sent. Opo. Luya sa footing nung So, base Opo, kaya makusubso current tong tubig natin, kaya nagtagilid po so release po.
Yeah. Opo. Ngayon, pero po ang sa'yo mong evacuees ngunyan tabi? Any report of any untoward incident po? Okay, sa ngunyan po, meron po kaming nasa 9,000 plus, 9,350 families po. Opo. So, nasa 27,190 individuals po yan. Eh, ngayon, sa ngunyan nga rin po, may nakaano po sa Muya Digdi sa munisipyo. Mhm. So taga-iriga na day man daw sinda na advise ning na canceled supply. Dapat DIA. Oo. Maray ito nakabalik sinda. Ay, nako. Oo. Bula dyan sa indo nakahapit sa ginubatan. Dito sa akin nakapit. Sabi ko, pinadagot ko na din. Dito, pa Austria. Ay, nako. Kairak man. Ano? Maribok siya kayan. Oo. Opo. Mayor, ano po, kumusta ining mga barangay mo sa Mayon unit? Kumusta po ang yan mo niya sitwasyon? Grabe baga po ang tubig. Opo. Oo. Marita, gabos naman na sa safe na lugar sa mga residentes po dyan, ano? Iraksing Diyos po, naka-evacuate po. So, Opo. nag-localize po is nasa higher ground po sinda. So at least okay po kita. Dahil ka ano man na report na problema mayor, may kinaraman sa possible, threatening buhay nin tao sa munisipyo mo. Iraksing Diyos po. Yun, very good yan. Pagtimog, then sa subside na yung kwan para makapag-clearing na po kita. Opo. Kusog pa po ang oran dyan, Mayor? Budang paro sa Indo, sa area mo? Po, maksug pa. Okay. Siguro, habang dahil pa-instruction ining mga nasa evacuation center, dahil na po mag-uruli. Ano, Mayor? Makusugon pa. Yeah. Opo. Okay. Mayor Gemma, salamaton po sa pagsimbagan na pod ko tabi. Ingat po kamo pirme. Opo. Thank you po. Okay Opo. po. Thank you so much. Mga tugang Mayor Gemma. Ongho ko, mga tugang kan ginubatan albay, may kinaraman tabi sa sitwasyon. Sususugan ko itong ni Jimmy garamay number ako kay Mayor Salceda, madali lang ta. Hanapong ko sunam. Joar madali lang ha. Hilingong ko muna kay Mayor garigo akong number kay Mayor Salceda. Madali lang ta, tingnan natin. Salceda. Ito yata, balon talo na baka makontakta si Mayor Salceda. May situation ka sa bago si Jimmy na pinag-mention sa Pulangi. Bako ko yan, Ems. Na pati ang gari ang hampangan kang munisipyo kang Pulangi. Medyo may tubig. Sampangan kang municipal hall kan Pulangi Albay. But ang Pulangi baga talaga, yan na sentro, may mga nangyari kan mga nakaaging panahon na pigbabaha po yan. Ringing tabang number ni Mayor Giselle Salceda, baka lamang makauron. Kundi aram tama na busy ang alkalde, baka po dahil masimbag kita ngunyan, dahil po siya baka nagsabay duman sa pigasabi na rescue operation. Mailing tapo kung makauron tango niya ng alkalde kan Pulangi Albay. Pero kung dahil okay lang po, nasasabutan tatabi mga tugang ang sitwasyon sa lugar habang papakulpa niya to ang bagyo na si Juan. Base baga sa pahayag ang Pag-asa Kasubago, hanggang pa ini maghapon. Hanbang ka ngaya maghapon ini late night. Tama ko yan, late evening. Ay wala. Sige. Anyway, may kuang gayud si Mayor. Busy God ang sa tuyang alkalde. Ilagtan mo na ang report ni Jomar Bien. Hali po dyan sa Alwa. 12:20 na, mga tugang sa Pilipinas. Sa DCGB, always number one, always at your service. Hello Jomar, good morning. Pasok. Salamat BP, lalong nagkusog ang paros digdi sa First District kumparado kasubagong mga alas 11. Yeah. Sa location ko digdi sa Banwaan kan Malilipot, sa bintana na sana ako BP Henry, dahil ko na kayang magluwas ng gadkiharong, dahilan kang kusog kang paros, makatakot mo na baka kita malayugan. Kasubagong alas 11, naka-report pa ako sa luwas kang harong para matiun talaga ang tama kang paros at inuran. Pero pag alas 12 dahil na talaga BP Henry, takot na, delikado na, talagang naglayog na mga ragpa. Yeah. Saka makusog na talagang tudang kusog. Kumpara kang kasubagong alas 11, mas makusugon mo yan. Mas makusog Pero ang mga oras na doop ini, dyan Jomar kumpara digdi sa Legazpi area. Di ba? matindiligdi. Makusugon talaga. May luminayog ng atop digdi sa may atubangan may bilog Oo. nasim na atop.
Aha. Dakul pang mga sanga na nagralayog-layog digdi may sudrakula bagang kahoy na susangang nagsirilak mismo. Iyan sa nasa inabot sa niyang kan sa kuyang natatanaw digdi sa sentro kan Banwaan kan malilipot, pero sa mga ibang lugar basado sa mga kikipag-koordinar niya to, ang problema talaga ang paros. Kaya masyado naging dakulang problema ang baha digdi. May mga pigbaraha man, mga national highway na nagtaas o tubig, pero naging dakulang problema kumparado sa paros na pinagahampangon yan kan mga aniun digdi sa First District kan Albay. Inian halos kung mahiling mo ang pangapudan digdi is magluya na. Dahil grabe pa ang dadarang distroso sa mga oras na ini BP Henry kan bagyong uwan digdi sa Premier Distrito kan Albay. Bago ako nag-report, bigbalo ko magluwas. Hindi dapat ako kimakusugo na paros naman BP Henry. Gusto kong actual naman kuta ng yaon sa laws pag-report. Pero dahil delikado na, baka kita badula na digdi. Kaya balik kita sa laog kang harong kung saan nag-ibakwar man nga ni ako. Sirip na lang unang kita digdi sa bintana para ipaabot ang sitwasyon sa mga oras na ini. So yung BPN din sitwasyon digdi sa First District ng Albay, bakusugong pa ang paros kumpara kang mga nakalis na sa 2 oras. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Alright, thank you so much, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas, 22 minutes bago magabot ang alas 12 minuto. Balonta daw na apudan ang sitwasyon. Makipag-ugnayan daw kita mga tugang sa gobernador kang probinsya Canalbay. Yan, makipag-ugnayan daw kita. Kumusta unta daw ang sitwasyon? Takasubago, alas 2 databi nagkuan, alas 2 rest mo na sa tuyang gobernador. Ngunya na sigurado ako, baka makauron tangon yan mga tugang kang sitwasyon sa bilog na probinsya kan Albay, baka igwaki mga report sa iya, mga tugang o ano na tabi ang sitwasyon pag nakauron ta ang gobernador apudan tapos ibang mga alkalde makikikumusta daw kita dagugunta daw sa inang boses ngunyan habang nagahalat kita mga tugang na magkulpaan ang satuyang bagyo kasubago pigdeklarar na po kan gobyerno nasyonal na dahil pong klase sa aga Lunes sa Bicol Region hanggang po duman sa Central Luzon. No classes, no work sa government tabi, no? Pero sa DCGB tabi, igwang trabaho saga. Sa DCGB, may trabaho. Deklarado, mga tugang through by order of the President, permado po ni Lucas Bersamin, permado po tabi ni Lucas Bersamin, mga tugang sa tuyang Executive Secretary na depong trabaho, mga tugang sa aga, kasabay po ang Bicol Region. Denglog sa trabaho, sa opisina kan gobyerno, as in deng trabaho. Tapos, depong klase, mga tugang sa gabos na level, tabi sa tuya na lugar. Yan po. Kaya yan tabi ang latest dyan. Mientras tanto, asko lang po kung bukas ang bangko, may nagpapahapot lang po, deko sure kung bukas ang bangko, pero susug po naman sa deklarasyon kang presidente, gabos na klase ng trabaho, pribado, asin mga tugang sa gobyerno. Yan tabi ang latest tabi, hali sa Malacanang. Kung halimbawa man, bata ang problema tangon yan, tadaing kuryente, daing kuryente, buda tabi mga tugang daing tubig, daing kuryente, daing tubig sa Legazpi. Kasi bago nagpareklamo mga tugang ang satuya ng mga kababayan. Dahil ko arang baka, ang kataklang kaya sa main source, mga tugang kang Legazpi, tubig sa Legazpi, nagkukross ang main pipe kayan, ang main pipe, dyan po mga tugang sa Kwanta sa Yawa River. Deta aram kung ano tabi ang sitwasyon tabi sa tubig kaya totor kaurunon ta si General Manager Rico Salazar, pero kaurunon ta daw sa tuyang alkalde magong makikikumusta daw kita kang sitwasyon tabi sa tuyang syudad. Mayor Hisham, maray na aga po, maray na to.
Para inood to po, depende kasi sa kabasagan tabay kasi sa programa. Opo. Para inood to po sa po. Yes, salamaton po Mayor sa oras mo. Kumusta po ang sitwasyon mo niyan sa tuyang syudad? Any report tabi hali sa mga kababayan ta? Well, dakol naman po ang nag-report kay mga natutong kahoy na nagasagabal sa main highway. Opo. Sa iba po yung sa city road at sa mga barangay road. Hindi, sa ngunyan po, di pa man kita pwede mag-aksyon Yeah. dahil kay punta mo ng palapas Paros ng pa. bagyo. Pero preparado man po kita once na makalabas ng bagyo dito sa tuya, Opo. maputulos kita. Mag-clearing operation. Opo. As in, tig-report naman ang gabos na natumbang poste Mm. sa Haleco para ma-energize po tulos kita. Mhm. As in, ang national agency po, ang DPWH, Opo. nakabang man po para magtabang tulos sa gabos sa mga natumbang kahoy, poste, digdi sa national highway tabi. Mhm. Mayor ko sabihon, ining mga may natumbang kahoy, nagkakausya sa ki dai pwedeng agihan antinan po tabi susog sa report tayo mo? Yes po, tama tabi. Sige po sa may Pawa, may report na po, digdi sa may Tula-Tula. Ayun. At Kitaisan. Opo. Kitaisan po, igwaman na report. Sa Imalnod, igwaman pong report. At sa ibang barangay sa Northern Barangay, igwaman pong report dito. Ayun. Medyo so kahoy Mayor madal ang pagputol paghali ang medyo nadita ko kun may mga poste tuminumba tabi may dakol pang report sa mo Mayor nga poste kanale ko? Magkapira pa man sana. Nagkapira pa man sana. Pero Oo. filing pa po. Opo, magkapira pa man sana. Pero Iya. pagkahoy, madali man po dahil halos kapos man pong barangay igbang para chainsaw. Ay very So, good. yun ang, Oo. opo. Medyo ang medyo kwan lang kanso kuryente ano. Ta siyempre bago ang i-restore ma-check ang aleko kan mga linyata sa syudad ni Legazpi. Tama po, Oo. PP Henry. Pero aram ko ba na dahil kita ang sentro kang Yes. pagkomersyo, Business district kita eh. Albay, somewhat aram ko pong ipaprioridad kita kang Aleco sa pag-energize. Opo. Mayor, may record po sa imong naisubmit kung pirang evacuees tango niyan sa syudad? Sa ngunyan po, wala pa tabi kasi sa God Kasubanggi, Oo. nag-iikot pa ang sa yung mga taga-CSWDO kasi sila pa ako nag-record Oo. kung po ang CDRMO. Yeah. Pero most probably, tinawa na kong initial Kasubanggi ni Oo. ni Ma'am Cecil Arcilia, our CSWDO head. Opo. More or less, pares ka nagkaaging max Opo. 15,000 tabi, 13 to 15,000. Wow, dakol-dakol yan ah. Dakol-dakol yan ah. Siguro ready man gyud ang CSWD kan Mayor bod ang LGU para sa possible na tabang ngunya pagtapos kan bagyo ano. Yes po. Preparado po kita at the same time, di ko mo kita ang pondo kasi Opo. since nasa state of calamity na po kita, nag-address na po kasi sa ilang presidente Oo. ni BBM. So, pwede po kita makapaluwas kay pondo. Yeah, Kasi opo. maka-purchase kay Opo. pangangipo kan sa tayo mga constituentes. Oo. Gari bako man Mayor masyadong makusugang oran sa tuya. Gar kulang subaha ano? Gari bako masyadong report sa flood sa tuyang syudad? Ano? Ang sumusta Tama apod sa imo? BP Henry. Aram mo ang permitang bibasihan ining sa tuyang barangay. Iyo baga. Sa ngunyan, Iyo baga. halos sa may upper ankle lang po ang baha. Digdi sa may Villamor side Yeah. and sa may Guevara side. Kasi po digdi sa LC na banda. So, Opo. so far, bako man kalangkawan ang uran. O di sa paros arang matayanta po na makusog. Ako lang nagpapasalamat dahil aldaw po ini. Opo, Aldaw yan, po kita tama. nabutan kang bagyo ini at least visible para sa tuyang mga constituentes na ilinta po ang sa tuyang kapalibutan. Opo. Kasi nasa kuyang pipakiulay lang dahil makusugo ng paros. Dahil na po kita magpararuluwas. As in magparalakaw-lakaw kasi may nag-report sa kuya. May naglakaw pa na sa magkapirang barangay. Dahil naman po pining padarahan ki Masita, Opo. mga PNP dahil naka-standby man po sinda na pagkalipas ng bagyo, maikot pa po tulos kita sinda para magtabang. Abot na Yeah. po may diskwido dahil sa tuyang PNP po ito, ang sa tuyang zero casualty po. Opo. Dito sa tuyang Ciudad de Legazpi. Opo, oo. Mayroon kang inot, di ba? Garo, the other day, o bago mag-abot ini si Juan, so floodgate dyan sa may San Roque, garo, pinabukasan mo po sa tabang kan DPWH. Garo, nakatabang ito Yes kibara po. sa pagluwas kan tubig, ano? High tide o mag-low Yes tide po. man? Pag low tide lang po. Kasi Low Tito tide. Henry, pag sinakat na itong high tide, imbis Opo. na lumos ang tubig, mabultada po sa tubig dagat palaog dito sa tuyang sentrong mga barangay sa Ciudad de Legazpi. Ayun. So, oo. sa ibang tabang po, hanggang DPWH Region 5, Oo. sinakat na po. So, Duwanggi, Mm. diman, sa pumping station, Yeah. sa
Tibo River. Yes, opo. So Mayor, ang tawo baga naturalisa na pagtapos nga kang bagyo, pagkulpa kang paros, sa mga nag-evacuate, orulian yan. Ano pong instruction po nindo? Tama po. Hanggang day pa po listed ang satuyang dara ka mga tao sa evacuation center. Asinura pa po kaming tigsabi ang City Government of Legazpi na pwede na po magbalik sa mga harong day po muna. Pinadvisean ko man po ang gabustang mga barangay officials na day po pagpauli asing i-hold po muna habang wala pa pong clearance ang City Government of Legazpi na magpa-decamp. Yeah. Mayor, mensahe po sa mga taga-Legazpi nagdadangugon yan. Go ahead po. Please lang tabi, dahil po magluwas. Please lang po, dahil na po magluwas dahil kakusugan pa po kang bagyo. Nahiling tama ng sitwasyon. As in, mag-iringat lang po kita and mag-standby po sa mga masunod na mga updates kang sa tuyang City Government of Legazpi. Opo. Sabi. Opo. Mayor, Mag-iringat lang po and yes po. yeah, okay. Mayor, ingat po kamo ha. Salamat tabing maray sa pagsimbag ka na po mingon yan. Opo, salamat po, VP. As in, salamat po sa pagtawki mga magiging na barita. O update po sa satuyang mga Ligaspeños as in sa Bilog na Region 5, Bicol, Tabi. Salamat and mag-ingat po kita kapos. Thank you so much, mga tugang. Mayor Hisham Ismail. Mga tugang sa tuyang kahuron, situation, tabi sa syudad ni Legazpi. Medyo, hindi uni sampangan may sa Imperial Court. Medyo may diit tabi na, ano yan, ha? Medyo may diit na baha digdi. No? Pero, bako masyadong, ano kakusog ko yan imikan mga inot, ano? Kung sa nga na konkreto dyan na wala lang ka, pwedeng unmobile, abutig dita, makaskas na makakaawas ang tubig. Pero, resulta po iyan, mga tugang, kan maluya po ang uran. I mean, bako masyado, makusog tabi sa uran na bubinagsak, mga tugang sa satuya tabi na palibot. Makikipagkumusta daw kita dyan sa southern part, kan Legazpi, kasabay po si Pading Al Armario. Hello Pading Al, good morning, go ahead. Good afternoon, go ahead Padi. Pading Al, go. Go ahead, naputol. Hello. Yeah, go ahead Padi. Yes, pare. Difficile maglusot ng komunikasyon ta. Anyway, nakalusot giraray. Raponggas na pare. Ang mabatag. Iyon o. Raponggas Ito talaga na mabatag. paros na ito. Ang pwedeng didistrusong kan batag. Iyo. Grabe ang distroso naman kani sa mabatag. Talagang rinaponggas na ngunyan. Ang palibot, mga pananom, and pati ang nyog. Talagang karangkoan na sa mga bunga. Grabe naman ini, mga pirang bulan naman kita kaning sakripisyo bago magtagas giraray ang mga bunga kan nyog. And as of this moment, mantinido pa ni ang kusog kan paros. Although na bako man siya consistent ng God, may segundo na paingalo. Pero dahil nga nita haloy-haloy na, magpuon pang mga alas 10, so peak kan kusog kan paros sa kuno niyan. Yeah. And ang direksyon niya, human giraray, parang timog ini tabi tadi sa ang direksyon niya, alin sa may area kan Bangkeruan, so first district ang direksyon. Ayan, mga kasugunan naman. Nagduduo na naman ang paros. And mga, siguro mga 3 minutos na may na 3 na good 5 minutos na doon. And may napaingalo man segundo sana. Yeah. Kaya kung maglalawig pa ini, talagang mas grabe ang naging damage sa mga kahoy. Nagkabararian na ang mga bako sa nasanga. Kundi may mga puunanin kahoy na nagtumba. And yun na nga sabi ko, ang mga ibang pananom, sa mga maluyang klaseng pananom, bako masyado establisado, naarogan mga drakulang kahoy, talagang trumbado sa ngunyan. Yun ang damage na nahiling ta at this moment kaya ni Bagyong Yuan. Ayun, okay. Pwede ang update tigni sa Southern Padgan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Pading Al sa report. Hali dyan sa Luan. Ano ini na patabang po sa gugon sirangan purok dos nasa bubong na? Anong sa ini sinatabi ko sa ini sinat sa satuya na ano ini sa satuya na Facebook live tabi Jerome sagsat kay ni siya nagbugta kay ni digdi
sa Gugunda, Sirangan, Purok 2, nasa bubong na. Ang first name niya si Nicole. Ano sabi yung galing nasa bubong? Nasa bubong na siya? Ining tawo? I-forward ta daw kay Mayor. Ano, pakisimbaga daw kung anong concern kay ni tabi na nasa bubong. Baka nasa bubong na ang mga ini si Sir Nicole na nagchat sa tuya sa Amo sa online tabi. always number Paki-clarify mo daw tabi, ha? service. Alright. Sige, 12:31 oras po mga tugang sa Pilipinas. Benji, pading Benji, maray na aga. Padigaro sobrang epekto kan pagparaulok mo kaninang duty mo na 6 to 8 a.m. opening, mapulang pet sa 8 ngunyan, tapos ngunyan, sablay na naman ang time. Sorry, padi. Nagnanap ako doon sa Tukawan, pinukaw ako ni Chief Ramir, tamakao na nga po. Okay na, padi. Klarado na. Riparo ang pag-alasin perot, namatian na kan DCG Emergency Broadcast, maray patabi padi, interviewon mo si Alexis kan Pag-asa. Nagpaingalo, nangani pare. Kung na iba na naka-duty ngunyan sa Pag-asa. Tod mga fast one, balikan tatay ki latest tabi na update, ha? Kasi ng update regarding dyan. Hi na po, so nag-invite kan Rems, Valderrama, Rems, relax sa ngani dyan sa US, ha? Relax sa lang tabi sa US at Rems, di magparakidit, ha? Relax. Paano sir kung may due date po ang babayadan na credit card sa aga? Magkaka-penalty po. Nagabayad kasi ako online, dahil nakakalaog, unsuccessful po kaya ay. Yan ang hapot Ma'am Gina Ranyeses. Dahil ko po masimbag iyan na hapot mo. Adi, dahil ko masimbag iyong mananggad, tama ka. Sir, nata daw po, wara ki water supply, panghugas lamang, pambuhos. Ano man daw iyan? Ay nako. Ay, aset na dali Apudan ko tabi si General Manager Rico Salazar. Makikibareta kita. Di nagkontak ni Pio kasi bago ko yan si Rico, GM Rico. Dandali lang Ay maripay na po ko kay Mayor kung naka-report sa iya sa problema sa tubig sa Legazpi. Ako sa Legazpi, pag nawala ang tubig sa iling ko, baka kung may problema lang iyan sa linya. Pero sa Daraga, dahil ka magparangalas ka, ang tagari. Nasa normal iyan na sitwasyon pag wala po kitubig. Sandali lang Pudan tatabi si General Manager Rico Salazar. Baka lamang makontakta mo niyan. Mga tugang 12:40 o 39 oras po sa DCGB. Good afternoon tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Wala yung number ni GM Rico. Baka kinatbirit si General Manager Rico Salazar. Wala kaya. Sikado tabi, si San Jen na pwedeng mag-check, yung si Shara or si Jen. Sikado tabi kung may post ang LCWD regarding sa water supply, tabi Jen or Shara. Ay busy ang linya ni JM Rico Salazar. Busy ang linya. Busy ang linya ni General Manager Rico. Last try natin. Di kaya ako ibang maapunan Wala, busy. Kanina pa ito, mga alas 9, alas 10, alas 11. Tabi na naghapot ang tao regarding sa tubig sa lugar. Last try natin. Ako baga, okay, ugali ko na hanggang dahil ko na kukuan tama. Dahil ako nagpupundo, Kuya Nems. Ang anday ko nagkampatama-tama, dahil ko minapundo. Kaya, ang taong walang tiyaga, yan po ay walang panama. Sa inyo na video yan tabi, Jerome? Sampangan ta? Saan? Sa inyan? Grabe ang tubig. Sa inyan, paki-chat mo daw sa kuya. Sa area yan, tinampo ito na sa Gugun, ibalik mo daw tabi, sa Gugun, ibalik mo daw. Gugun area. Ano daw, ay, bata sumubil, gari, alanganin na magdalagan mo niyan, medyo, di pa maray ang panahon, ori si Joshua. Pepe. Yeah, good morning. Yes,
Good afternoon. Ano Good na? afternoon sa mga Nag-reply na si palataman. GM Rico Salazar. Call you later. Umapod si General Rico Salazar regarding sa tubig. Sige, Joshua, go. Dahil magihan BPN Ray ining is akin the drive. Nata? Ali ka sa may airport road, harani ka na sa may UST hospital. May guminalagbag sa tinampong sanga. May? May guminalagbag na kahoy sa tinampo. Sa nga kikahoy? Aha. Madakula. Guminalagbag BPN Ray sa tinampo. Kaya dahil makaagian na mga bihikulo na isay pakin drive na kumbaga mawala ka kota na sa may UST hospital sa BPN Ray. Hindi man sa may parte ka na airport road. Opo. Gulpi na ang takdag tabi BPN Ring mga sanga. Sa laog kan old airport. May mga tumbado na tabi BPN Ring kahoy. Ang paros na dara kaining si Super Typhoon Uwan tabi BPN Ring. Yeah. Talagang mati mo dukot sa daga ta uningan tigiling ko an tinampo. Halos nag iirikot-ikot tabi BPN Ring an mga dahon pag rirapas ni paros. So mga taktak mga Yung pagsabihin, Joshua, na nagtok, iyan dahon yan, pero maski nga dahing bagyo, nagtuklap ang simento. Di ba? Matindi ang kwan. Maski dahing bagyo, nagtuklap ang asfalto ng graba. Di ba? Iyo ba ka? Okay, matindi ang kwan BPN Ray. Kaya ni Uwan, talagang mati mong lapat sa daga tabi BPN Ray. Kapag minaparos na rin, ito sabi ko sa bago, nagkukuro ko niyan, nagturtaririk ang mga dahon sa tinampo, tabi BP. Maski duman sa forecasting center kan pag-asa, intiro nang nagpakahilig ka, maski sa mga tanom tabi BPN Ring masitat, mga tanlad, asin na iba pa, asin sa palibot, ramog namin mga taktag na mga kunyan, mga tanga. Kaya may nagkatirang mga porsyon digdi sa palibot kan Legazpi tabi BP Henry na talagang day mo na maagihan sa presenting ini. Ihento itong sa may harani sa may UST Hospital. Sa nababalagbagan tabi BP Henry ninda kulang sanga. Yan so sinabi ni Mayor, may mga report sa iya na may mga areas na nagkasaranggi na sanga. Kaya dyan dapat pagkuhan, arog ka ining sa Purok Dos kan EMS Barrio East. May nakaulang na natumbang puno nin bangga, dahil kami makalawa sa gate na nakakaulang in kaso pong kay Puan may maglikas. Dahil po yan, basta-basta magigibong yan, taya ang pasubagyo. Kaya sabi ba ni Mayor Casubago, pag nagpundo na so paros, saka malawa so mga team para magkaigwa clearing ops. Operation. Tawrin nita kula pang kahoy ring tuminamba sa may parting ko sa ano ining mga aki na inita nagkakarawat ng skateboard sa lawas. Saan yan? Oo, sa may krusada. Pasiring ka mo sa gugon, Joshua? Pasiring gugon. Sige daw, ilinga daw yung Purok Dos na matubigon da. Buday ko kinag-detect din na sinda nag-rescue. Gusto magpa-rescue. Tana sa bubong na da sinda. Purok Dos, Sirangan. Gugon. Sirang, tate. Pero loy-loy sana ha. Bata, soltero ka pa. Ano man sako nako kon magluwas, nakagom na ako buda. May aki na ako. Ika mag-ingat ka, soltero ka pa eh. Opo. Ano man sako na, dahil naman sako nagmamakulog sako masyado. Sa paguna mo. Sa paguna mo. Gari arog. Papong ka na naman dyan. O going back naman sa nag-skate. Ano mga nag-skate? Arog ka ng panahon. Nag-skate sinda? Tulong aki, sarong babae, duwang sadit na lalaki, nag-auro skateboard sa gilid dyan ka ng pupig. Para businahan ni Kuya Boy, daralagan palaog sa harong. Nailing mo. Hayan mga magurang kan mga salbatana nga. Nagpaparos pa. Pwedeng layugan ka dyan kay ano man na... Yero. Pwedeng ikandiskwado kang buhay mo. Oho. Ay, nako. Okay. Iyan. Solamente nakatindog depende sa may pasiring Google. So, kabayo kan Marison. Suwarin? So, kabayo kan Marison. Yun nakatindog dyan ha? Yaw na ka mo dyan sa area? Yaw na ka. Arami na kami nagidito sa... Gogon tabi pwede. Bago naman masyadong makusugo ng bagsakan orang, kundi talagang medyo paros lang paros. Ayan, pero ano sa iling mo? Kumpara ka sa bago, ngunya na mga alkaningos, paluluya na daw ang paros o halos pareho pa? Halos
puro pareho, pero ang pinagkaiba BPN Ray, ang paros ng kikigig, tagari na kalma kita lang segundo, tapos bigla kang kigkigun kay mapusugon BPN Ring duros kan paros. Okay. So, yan ang, pero pag abot sa kusog, halos pare-parehas tabi BPN Ring, sinangan. Halapon dito mo ng area na pinagtuturuta. Siyempre, dahil makitang mahapotan, dahil makitawag. Grabe ang tubig. Actually, sa tubig na sa... balag pa sa kudal na babae. Purok dos gugon, Sirangan East. Manoy? Nata ko yan imang Sirangan, nasa East. Purok dos gugon, Sirangan. Baryada. Purok dos, Sirangan East. Pagiging? Asalikod kang... Maraot si Picto kang kulang ang turog sa tuya. Patampit sa nagkakasaran. Paguna ko, Lunes, Sabado pa ako dyan. Domingo na pala ngon niya. Pabalik kami bibira na turo ka sa mo. So, ano yun so area. Anyway, yun mo na yan ang sitwasyon talagang difícil ang pagpara luwas-luwas tabi depende sa pinigulta nagrelayog na mga sanga. Yeah, okay. So mga aki, dapat masaway kan mga magurang, ma-account kan mga magurang kung hiraon parong sa araw keto kasubago, tulong aki, sarong babae, tulong lalaki, kawat-kawat na sa tinampo, para businahan kan na mobile na kadalagan pala. Pero hindi tayo mo na yan ang sitwasyon niya to. Pabalik ako taon-taon. Kaya baka ko si Boy sa mobile. Joshua, may nag-ingat ka o may nag-text digdi? Pakisabi po kay Joshua, mag-ingat po. Kirimas dyan ako kinurab, lugod. Kirimas dyan ako kinurab. Wala, pakisabi po kay Joshua, mag-ingat po. Masyado kasi nasa labas siya. Opo. Si Alberto? Ganon talaga po yan. Minsan papansinin ka, minsan hindi. Bala ka. Ako nagbabasa man sana ako, Okay? Sige. Alright, thank you so much, Joshua. 11 before 1 o'clock in the afternoon, mga tugang sa tuyang broadcast ngunyan na pagka... alaw na po lang ko sa pag-asa. Taigwa na ang mga development, magkikipag-ugnayan kita mga tugang sa pag-asa. Tangani na masabutan takon. Hain na, naguro-injut na kidit ko yan si Juan, naguro-injut na siya. Naguro-abanti na po siya kidiit, no? Si Juan. Kaya, kuwan po yan, masabutan takong ano. Nag-chat man sa si Juan, si GM Rico Salazar, nag-text si General Mario Rico Salazar, dahil siguro sa missed call ko, sabi niya, maapod nga po ako taon. Kaya kamutabi ng mga taga-Legazpi na naghahalat mga tugang kang paliwanag kung nata na wala ang kitubig. Tabi, halat-halato nito ang paliwanag ni General Manager Rico Salazar. Bishop Hen, hay na tabi sa Bagyo. Ay, di ako mo nito pag-apod na ki Bishop. Di po kita ki karapatan kaan. Ako po sarong tawong makasalan. Takulong po sa kuyang kasalan, kaya di po kita pwede dyan. Private tabi VPN kasabay wara trabaho. Padingmar, yan si Padingmar. Ano nga ni susabi kan Malacanang? Jen pakipurward mo tabi sa ko sa Messenger susabi kan Malacanang. Tandang ko kay Pio Kasubago. Kaya lang nagipirot-pirot na ako kaya di ko masyado nang nako Salbata na VP, maski si Juan malulula sa imo, amakon mo Sirangan East. Kaya nga ni, Migo. Nagilok ako sa buhay ko. Tuned in from Saudi. Sana safe gabos na Ginobateños Albayano. Sabi ni Noli Rigachuelo. Good morning, tabi Noli. Good afternoon from the Philippines. Yan, alright? Henry, haluyon matapos si Juan. Yun po, totoo. Sa Katanduanes po, sir. Yan, alright. Sige. Hello po, Sir Henry. Sana po mapundo na po yadi. Bagong, ano ito? Bagang naminog na po ata. Keep safe po. Ayos nga min. Ano ito? Pray. Siya nag-text daw ini. Pero grabe man kayo niya. Maganda man ang mga tirada kayo ni. Ang mga wordings kaya nag-text. Go teacher ini Ang mga wordings niya. Good afternoon, sir. Ma-live mas po kamo this PM. Elingon ta po to importante man po ang misa. Tibaad wara
standby generator and fill hydro. Yun nga ni po, hilintayin natin si GM Rico Salazar. Digdi po sa Guevara Subdivision Barangay 18, wara man tubig. Yan nga ni po ha, halat-halaton ta. Good afternoon po, Gugon Sirangan. Yung mga kuya ni Mio baga oh. Gugon Sirangan, di Gugon Sirangan East. Day tabi tubig. Oh, naling mo na. Kadakol kang text palan. Or another one. Gugon Birak po yun. Okay. Sige. Suspended tabi classes for 2 days. Regions affected by uwan. Yeah. Tama po. Dahil klase. Ano oras po digdi sa Bakakay nagluya ang paros? Iyo ang kusog. Dai pa pagbaba. Anong oras daw maluya maski diit na luya makatakuton kaya? Sabi kang Pag-asa Kasubago, late night, late evening. Posible hanggang late evening saka po makul pa ang parosta, mahiwas po mga tugang si uwan. Yo. Glad you are back on air. Nahirak ako sa mag-ina ko. Pigparahiling supuon kilada na nagrabe ni uwan. Stay safe all. Pasira baga ang pait mo, Joker ha. Digdi po sa barangay hindi Bakakay makusog ang paro sa Kauran. Nagturumbana so mga tinanumi Henry. Sudiki kan mata nagpo Kuya Henry nagbaha na tapos sa mabinit pakiriparo po ng maayos. Okay lang po please. Mamaya po dahil makaka-jangki basta-basta. Diyan kaya sa may, ano ba yan, matanag ba yan? Kaya baga, kung halimbawa nga pasiring ka sa First District, kan so ongoing, so reblocking dyan, yan baga ang kuhan, yan baga ang alternate na rota, paglagpas mong, matanag iyan eh. Igwa dyan paglagpas mo tabi sa matanag, igwa dyan salog na. So, spillway, pantay sa riverbed. Kaya pag buminaha ito, dahil ka makaagad dyan sa lugar na iyan. Pantay na pantay sa riverbed. No? Nakaga ko dyan, mga sarong best paman sana sa lugar na iyan. Pantay na pantay sa riverbed. Tabi. Kaya, pag napigtatalam ka ng listener ta, sigurado kung makusog subaha, ano yan, impossible. Impossible tabi ang ang salog dyan sa lugar na iyan. So, hali po kaya yan sa bulkan, susayawa po ali kaya. Okay. Sige po. Tama, Henry. Halangkaw po ang tubig nyo yan. Makaskas pati. Nag-agaw ka sa bagon. So, pick up ko. Di ako nagbalo. Tama kas. Ay, mag-ingat po. Mag-ingat po. Di magprabiyahin nyo na yan. Sa istansa po, may kahoy na natumba. Kaya day maagihan kung hali kang tula-tula. Pagsakat duman sa may intersection pasiring sa Taisan. Yeah. Na-mention po ni Mayor Kasubago ini. Grabe gulo-gulo ni Uwan sa tuya. Habo maghali. Dakula po kaya si Uwan maiwas. Tabi siya. Okay? Tito Henry, ikat talaga ang tunay na ladawan kay public service. Grabe na naman kita. Iba po talaga ang public service kan bilog na persa kang DCGB. Kaya day ko po talaga kamo ipagpapalit sa ibang local news channel. Maski sa man ako naka-tune in pirmi. Dai ko po plano magdalagan. Dai ka po plano na magdalagan sa 2028. Ikakampanya taka po talaga. Teka, baad ang Pag-asa kan biko. Huwag kang ganyan. Dahil po kitang plano, mga tugang sa politika. Digdi sa bugtong wara tubig sa LCWD. Okay, abangan po nindo ta si Boss Rico Salazar. Maapod sa kuto lang, ha? Tabi, may pig-ayos pa gayon. Sa Kabangan, kamalig makusugman ang paros. Alright? Anong oras po mawaraan bagyo digdi sa tuya, tagari lalo po kaya nagkukusog, makanervyos na maray. Relax lang po. Aalis din yan, ha? Matanag po, tabi to Henry na pigasabi mong spillway na pantay sa salog. Iyo. Matanag po ito. Madagdag ko para tandaan eh. Matanag, tagunugal pag basta, ba ko man kaya ako magparaagi dyan. Sa lugar na yan. Gari, matanag mananggan. Ano ini, for your eyes? Ano ba to? What is this for your eyes only? Sige. Pading Ilor de Avion, makusog pa ang paros digdi sa Pilar. Listening from Santa Fe, Pilar. Okay? Sige po.
Wala din tubig sa Bugtong, Legazpi. Ingat po kamo. Salamat po sa pag-update. Mabuhay pang DCGB. The best. Thank you, Tabi Ate Sally. Good morning. Tabi, walang pasok. Ito gusto kong i-reiterate, Tabi. Mga tugang susog sa announcement kan Malacanang. Sabi kan Malacanang, nako, may na ang sa kuyang internet, oh. Dodo ba kayaan? Naka-on pala ang data ko, eh. Sayang kang kwarta. Sayang ng bayadan. Naka-off pala sa kuyang data. Madali lang. Naka-on pala, eh. May internet man kita. Ayan, ready kita. Ay, week ko na. Walang pasok, November 10 to 11, Monday, Tuesday. DILG ba to? Okay, sige po ha, babalikan natin yan. Wow, malupit na hagupit ni Juan. Sige, double check muna natin. Basta ang aram ko sa aga po, dahil mo ng laog. No classes muna sa aga. Update lang, Tabi, galing Malacanang. 106 suspended November 10 and 11 ang klase, both public and private school. At November 10, work sa government offices kasabay ang Albay. May post si Governor Noel Rosal, ha? Sabi niya, susog sa advice kan Malacanang, November 10 and 11, ang klase po sa public and private school, Tabi, suspendido. 10 and 11. Kasabay po ang suspension sa probinsya kan Albay, Salbatana. November 10, work sa government offices, kasabay, suspendido po. Sa aga, Tabi, muna. Pero sa klase Tabi, 10 and 11, according po yan sa instruction kan Malacanang, susugman po yan mga tugang sa post ni Governor Noel Rosal. Alright. Ito ang instruction, Tabi, para sa warang klase sa aga buda at trabaho. Nagbasahon ta, ha? Sabi, Malacanang announced the suspension of government work in tanang dila ini, oh. Ulit. Nagapaltos ang dila ko, ah. Malacanang announced the suspension of government work in the National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Regions 1, 2, 3, 4A, 4B, and 5. Region 5 Bicol po yan. And 8 on Monday, November 10, due to Super Typhoon 1. Classes at all levels in the aforementioned regions, Region 6, 7, and the Negros Islands are also suspended on 10 and 11, November 2025. Base po yan sa orden ni Secretary Lucas Bersamin, Executive Secretary. Kaya kamo, Tabi, ng mga estudyante, sa aga hanggang, Tabi, sa Martes, daing klase. Yan. All levels po yan. I-renew na naman. I-renew naman. Dr. Santi Aranya, thank you, Tabi, Dr. Santi. May pinapadan sa kuya si Schools Division Supervisor Dr. Santi Aranya. Thank you, Tabi, sir. May kinarama din sa suspension. Ito pala, no? So work, kasabay sa work hindi. Localized suspension of classes and or work in government offices and other regions may be implemented by respective local chief executive. The suspension of work in private companies and offices is left to the discretion of the respective. So DCGB, Tabi, may trabaho. Okay? O yan, Tabi, mga tugang ang mga latest dyan na mga informasyon, Tabi, isa sa tuyan ng palibot. Ano? Kaya, dengo na kita magpapara hiriro dyan. Ay, may nag-missed call si Seth. Sorry po, initabing 9166. Pasensya na, pwede po pakitext mo na. Pwede pong pakitext mo na. Tapano kaya, nag-upload ka sa saro kong number na. O, kung pwede, di ka po makatext. Sabi ni Christine, Attorney Christine Longabella, maray po pagmati ko pwede mag-help tomorrow sa field or both if needed nyo po additional manpower. Yes, Attorney. No problem, Attorney. Salamaton, ha? Receipt man sana po kayo hearing sa aga. Suspendido. Yung nga, Attorney, ano na ko, pati korte ta. Suspendido baga po ang trabaho sa aga. Bata pati mga korte,
baka ano yan tabi, baka suspended man. Ako sa iling ko, taol government work agencies, works tabi. Okay na. Ito na Sige, apudan ko na si General Manager Rico Salazar. Tawagan natin si GM Rico. Tabi. Aramon ta daw ang sitwasyon, mga tugang kang tubig sa Legazpi. Kasi bago pa ining harapot. Alright. Yan po si General Manager Rico Salazar. GM, maray na hapon po. GM Rico. Hello? Hello, GM? GM Rico? Maluya po ang yan. Yeah. Medyo okay na po. GM, pakitry again, please. Good morning. Good afternoon. Gusto ko lang po mag-update na 10 po pa o AM. Oo. Ayun. GM, sandali lang po. At medyo nagputol-putol pa ang signal po. Maapod gararay po ako, ha? Sandali. Medyo garble ang signal ni GM Rico Salazar. Maki-update kita kan ano ito? Problema tabi sa tubig. Baka kasi. May lang. Tintry natin, ha? Okay, maray signal ni GM Rico. Pero nasa field siya. Ano? Maki-update kita kang... Hello, GM? Yeah, opo. Garo okay na po. Ano po ang latest sa problema sa tubig, GM Rico? Kasubago pong aga 10:40 AM, so last update ko po, barado po ang mga sub-pump Kantil Hydro. Sa Yawa source, kasi baha na duman. Tapos pangdua, nagkaigwa po ako normal na power sa planta. Nag-run po sindangon yan karong generator sana. Apa. And dahil naman sa bagyo, ang Yawa tapos Pawa sources apektado po. Operational pa din po ang karong cistern pump and karong booster pump, pero substantially na-reduce po ang discharge kay NEO. Apa. Padiluman po sa mga tubuta. Asin sa tuya po ining monitor tanganing batawan ki solusyon. Medyo difficile magkuha kitong big kayawa kung hindi malinigan, lalo na naman sa mga nabara na mga pump. Dahil sa paduduman sa systems nila. So, kaswapon po, paluwas po kaming advisory na magtipon kitubig sa mga tao. Pero baka day man gabos na tawan ki informasyon. Pero nasa GC po ito. Apa. Kan mga kan PIA, kan mga radio station. Kung pwede po na maghalatalat pag-iraray sa masunod na advisory kung anong sa muyang pwedeng gibuhon. Apa. Ito. Tangani na maibalik ang normal na operation. Apo. GM, i-clarify ko lang po ha. Tama ba nadangog ko sa imo na sarong pipeline kan PhilHydro nalaogan ki tinamaan ki baha tabi? Tama? Nalaogan ki mga debris kausa kang baha? Duman po ki sinigasan. Opo. Ninda. Oo. Tapos sa sister naman, pump pa naman sa clarifier. Tapos duman lang po sa puon, sa pinagkakuhaan kang tubig, may diferensya na po. Sa nagkaikuha dakol na silk ngayon. Kaya para po sa indang mga pump. I see. Babaliunta po na maibalik sa tamang operasyon ang paggamit ng mga pump at ang pag-sisil kang patuyang pinagakuha na sa Yawa tapos Pawa. Opo. At kung mag-ibong mitulos, ma-advise man po giraray kami sa mga radio station kasabay po ang DCCT. I see. Opo. No rin po although alam po na magkakatrabaho yan ngayon, siyempre may bagyo pa po. No rin po pwede magpuon kang start kan rehab or repair tabi GM?
Sa nga naka-standby sinda, di pa po akong balita kung ano Yeah. yung timeline. Mm-mm. Pero kung pagi po na sa lalong madaling panahon, kung pwedeng masolusyonan tulos. Yeah. Piring man ang sana po din na magpara lang tubig naman asin pag so na makapiktar naman sa tuya mga pumps. Pero sa ngunyan, pinag-aasahan na day pa yan mangyayari. I see. So ano po, with that po, talagang zero water po ang gabos na area sa Legazpi, tabi GM, Rico? Hello GM? Hello? Nawala yung signal ni... Hello GM? GM? Hello? Hello GM? Ayan, sandali lang. Maapulanta si GM Rico Salazar. Sandali lang. Gusto kong iklaro, kung dahilan duman, talagang daing tubig ang buong Legazpi ngon yan? Sandali lang. Hello GM? Ay, sandali. Dali lang po GM? Tama ba? Dahilan duman sa problemang ito, buong Legazpi po, daing tubig? Kadaklan po kan area kang Albay and Legazpi Port. Say po tubig. I see. Kung dahil kasi nakakalaot tubig ko niyan, ali duman sa ng cistern ang nagagamit or sa nangyari kaya baka dahil na tapos sarong booster pump kasubagong mga 9 o'clock. Kaya po piling ni, di pa man po nakakaapod sa Apa. Oo. pero pinag-aasahan ko po na makakareceive ako informasyon sa mga maabot pang mga minuto or I see. So ano po, inaasahan ta GM na... ng Legazpi Port District and Albay District, wala po. Iyo. Sinagot po ako ng penta, pero ang mga tao po, Opo. GM, inaasahan ba na hanggang Monday ini o until na ma-repair po yan, tabi? Selling mo? Ayun. Wala ang signal ni General Manager Rico Salazar. Hello, GM? Hello? Nawawala. Dali lang. Tawagan ulit natin mga tugang si General Manager Rico Salazar para sa nagkapera niya itong hapot, giraray. I-clarify ta kung baka hanggang Lunes pa ini. Tabi na... Hello, GM? Hello, sir. Yeah. Ano po, hanggang Lunes pa ang problema ta or Martes tabi? Ano ang timeline? Kaming timeline. Mag-coordinate para ma-repair tulos. Hiling po na maski pag tumila kayo doon sa binaba sa tubig or kung pwede pang ma-repair, repair po ngunyan hanggang sa aga. Apo, okay. GM, salamat na maray. Baka po may mensahe ka sa mga nagdanangog po ngunyan? Dispensa por dahil ta sa Ayun. source. Pati duman sa cistern. Iagad ko po na mga radio stations mag-abang sana tangani po na maipaluwas mi ang latest advisory manang utiki sa mga tao man na nakatipon sa tubig kung hanggang sa aga ay papoy. Opo. Ayun. Talaga, medyo may problema ang signal tano. Naputol na si General Manager Rico Salazar. Itak ko na, okay na po. Para okay na. Okay na po. Thanks. Yun tabi ikuan ko lang. Ito na, nag-upload si GM Gararay. Ang dali lang Hello, GM? Hello, sa mga go ahead po. Ng Water District po, kung pa pwede pong tipidan muna sa tubig or kung makakapang source, pero aram ko man po na ngunyan ang pinaka nangangaipon sinda sa tubig, lalong-lalo na sa mga day nakatipon or day mga tangke na makakaipon sa tubig. Iingwal mi po na pakaskason ang serbisyo tangani na maibalik sa normal ang katuyang supply ng tubig.
Opo. Salamat po Sir Henry sa pag-upod. Yeah. Sumagot po. Dahil talagang ito yung signal. Ayaw po ako sa medyo luwas kaya nakakuha po kita sa signal. Opo. Pero salamat po asin maray na apon po sa inyo. Okay, thank you so much mga tugang General Manager Rico Salazar sa i-kuan ko lang ha, i-kuan ko lang tabi sa Indogararay. Uliton ko lang po ini na paliwanag. Tadyan da tabi sa Happy Homes, Pawa, makusog ang tubig. Uy, maray pa kamo. May nag-sponsor kilugaw na merienda. Uy, salamat po ha sa Lugaw Republic. Wow, hinatulig di. Ay, salamaton po Pagulo, kay Sarah ito pinadara. Kay Sarah pinadara. Kay Sarah? Talaga Kay Sarah? Nag-intriga ka na naman kaya. Salamat po Si Sai nag-text kayo ni nagwapo tabi. Si Sai nag-text. Si Sai? Si Sarah o si Jenny? Siya lang daso nag-receive pala. Si Sai nagtanam kayo ng gwapo ngaya. Okay. Kamu na naman istorya na ka mo kipangpawara kipirot, please. Istorya na ka mo kipangpawara kipirot. Sige na, istorya na ako nindo. Pampawara lamang po kipirot maski ako nakanap na kigari mga 1 hour. Medyo nagapaltos pa ang isip ko Lataw pa sa kuyang kwan. Lataw pa kini. Okay, sige. Makusog po ang hangin digdi sa Happy talaga. Alright. Sige po, salamato na maray. Sandali ilingon ta mo na sa mga reactions kan sa tuyang mga listeners ngunyan na pag-aaga. So private tabi bipihen kasabay sa wala trabaho. Iyo po discretionary tabi. Basta in the name of public service okay lang ang data charges. Okay, thank you tabi amigo. Base sa academic program headed by Rodel Niño Franco, dapat ang APSEMO, PDRM MDRC DRMOs magkaigwag post-incident event para sa presko pa ang mga dapat maadalan sa mga sulod na mga remalaso o kalamidad. Tama po. Dapat lang. Mainiton na tabi digdi. Sento na mainiton na digdi. Congrats DCGB. Dahil po nindo kang pipig papabayaan. Yes. Okay lang po yan. Upgrade ang WDB Tobacco. Talaga. May brownout na. Okay na. May report tayo muna. Sandali lang Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Salamat po sa Lugaw Republic sa pagpadaratabi kimeriendahan digdi. Buda, pasalamatan ko mampalan si Tita Mariong Hoko kang Mang Inasal. Yan Nagpadara ki kadako na palabok di kaswapon. Tita Mariong Hoko, salamaton pong maray tabi at saka si Tita Tet, Ma'am Tet. Si Ma'am Tet kang Rabax. Good morning tabi sa mga taga Rabax. Ay good afternoon tabi sa mga taga Rabax. Ma'am Tet, salamaton po. Tabi. Salamaton Ma'am Tet tabi Salamaton pong maray kay Tita Mariong Hoko. Thank you sa palabo kasuhapon. Budaon ni po sa Lugaw Republic. Salamaton tabi sa pagpadaranin lugaw. Tamang-tama. Gusto ko talaga kimainit. Di kaya ako nagkakape masyado. Mga tugang, magayonon yan na habang malipot-lipot, magtagakaong kitang mainit. Okay. Si Jimmy, nasalita po minabalik. Jim, good morning. Good afternoon, Jim. Pipiroto na ako. Pipiroto na ako. Nata. Ay paminali ning isiwan. Yun na nga ni. Kinuha daw ini mahali. Basta medyo hanggan pang hapon ini. Ako ilinggo hanggang kitang mga 12 midnight pangunyan. Hanggang sa day pa nagkukulpaan saka kita mapahingalo, Jim. But hiyara dito ng maray ining so mga yaon sa Libon baga. So Kabilugan River na dahil pa nagkakairirahay. So mga nabring kang flood control project. Ang problema nagsusuki na pasiring na dugan sa sentro kan Libon ang tubig. Di gustong sabihin kung maghapon pa ning uran,
sa sentro kan Libon, babahaon ito. Mhm, Ngunyan yaon mhm. sa mga makabasan, makahirap kayo sa mga farmers na dahil nakahabol makaane, kung dahil pa man pwedeng anihon, nagpapainog-inog pa kan na sa indang mga paroyan. Mhm. Mhm. Di mate, Mhm. nagkataralan to pan kitubig ta BBP. Mhm. Kaya Mhm. sa ngunyan, iyo ang problema, dahil lang ta sige paan na uran, sige paan na dangkurus kan na paros, dahil pa masabutan kung sundo no arin ini matatapos na uran, ang peligro, ta kung sundo pang banggi, sa mga natural sa mga padre di pamilya, iyo ang nawawalat sarong, nagadidiskusyon na sa pamilya pagkatapos so ama, pipahali na kan evacuar na kan mga kapamilya. So, pwede mabibayan to sa mga hayop. So, pero mapipilitan daan na mag-evacuar, lalo ining si Sir na Romulo de Lima. Siya na nulusulusarong. Ayun. Na papantay na duman sa halangkaw na diki ang tubig. Kaya so ayon na kuan niya an prayer na mapundo na dangan sa masunod na mga pagbabudget dakan manungod sa flood control dapat may sabay na lamang ini. Dahil problema nita na dadanyaranaan sa indang source kan sa indang hanap buhay araw kani nagkaralanto pa na naman sa indang mga umahan, sayang na naman kan sa indang gastos kan sa indang napagtaranom. So yan ta BBP, kung sa mo yan, mantinido, maparos, and nagtatagaluya-luya sana, pagkatapos madang kuros na naman, and paros tapos uran. Yan ta BBP, ang sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alright, salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas sa Tercer Distrito, Canalbay. Kaya, pero pasalamat kita nangyari po ini aga, di ba? Medyo, medyo, bako masyadong makusugununon sa bagsak ang uranig di po sa Legazpi. Pero sa ibang lugar talaga, buminha tabi, susog duman sa informasyon sa tuy. Ay doon na to kung kumusta dyan sa may, si Joshua kasi, boy, garuday pang turog ang duwang ini, garuday pang pahingalo ang duwang ini. Kaya na mo kaya mo po din, pakaungan na sa duwa kigoto. Pakaon na tabi sa duwa kigoto. Alright, alas 1:20 na po, oras po sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Ang pagbagyo, route ang LCWD. Nag-route. The other time, nag-apot ka man route man, tigsa time ininda na may bagyo sa kasi masabing route. Yung man ang Yung man ang the other time baga, nag-ano ka man ka ito na, bagyo man ka ito, nag-route, nag-declare na route kaya pinundunin na sa tubig at the time. Ang Aleco, naintindihan dahil sa may baka may maapektuhan sa may na nga ibaga nagadana na electrocute, okay. Pero ang tubig pipundo man ninda perme yan pag nagbabagyo pipundo ninda tapos sasabihin na may raot. Yung man ang ko yan maray pa i-record tatanganing itaot sa resibo sa inda every time na may bagyo may raot sinda. It's already habitual, I think. Garam naramdaman ko mananggad po kang inot. Naramdaman ko man kang inot. Yes, sir. Ka man nga nag-interview ka man nga kay GM na bagyo man ka ito, raot man, ayun pinundo man nila for several days. Kung yan, iyon na naman, and it always happens kung may bagyo. Nagtataka ako kung nata. Hindi ko alam kung nata. At that time nga, nagsabi nga sa mga tao, dahil na nga, ngayang kuryente, pangayang tubig. Okay. So, I mean, sana naman, wag na ang ganon. Okay. Thank you. Noted, ma'am. Thank you so much. Happy 30,000 followers at DCGB News Online. Salamaton tabi. We love you all. Thank you so much.
300,000 followers? Wow. Salamat pong maray. Tabi, mabuhay po kamo mga netizens. Ha? Yun talaga ng trend ngunyan, ano? Tabi, thank you so much po sa mga followers kang DCGB News Online at saka sa muyang Facebook page. Hello? Yeah, good morning amigo. Good afternoon. Tama ito biting istoryahan mo. Opo. Kaya po ang tanong mo niyan, BP, ang intervensyon ni Mayor Hisham, sandahanan si Kemnan, tamaluya niya sa LTCWD. Dahil nakisi, kung ano lang update mo niya sa mga tauhan niya. Ang kung kaya baga ang Legazpi Water District kwan siya uning ano pud kay ni distributor kang PhilHydro. So ang supplier ta PhilHydro eh. Both water supplier yan. Kaya po ang taga ng intervensyon ni Mayor Hisham, talagang Legazpi, dahil pinaming araw ka nang nangyayari. Iyo. May tubig sa to dyan pare? Walo yan, BP. Walo yan si Salazar. Diyan sa may mulabig, okay dyan kitubig? Wala lamang ka, BP. Ako nga, tama itong istoryahan mo. Ako nga, may problema ako pag uli ko ngunyan. Yung tabi nga ni BP. Yeah. Wala ka tabay, bumba ka duman. Gero de ko aram mo nag-andar pa ito. Sige, ipaabot na kay Mayor mo daw. Kaya po ang tubig mo yan, di ba lang din kuryente? Yes, ipaabot na kay Mayor tabi ang concern mo ha. That's a good point. Salamat tabi BP sa DCGB, sa public service, pati katosin doon sa bilog na Katikulan. Okay, welcome amigo. Salamat pong marami. Ipaabot tayo yan tabi kay Mayor Hisham Ismail na concern po nino. Joshua Bino, minabalik tabi. Joshua, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabahay. Opo. Ko konsidere ko, naglalayog-layog na. Anyway, tabi ni Henry, nasa paglibot-libot naman kita from Legazpi, pabalik naman kitang na Daraga area tabi ni Henry. Medyo nagluya-luya na paros kumpara kasubago tabi ni Henry. Pero ang piga ditang ko, kung baka naman mangkig-kig naman ining biglang rumapado naman tabi di Henry ni na ano ni makusog. Yeah, Mahiling sa mga private o kaya business establishment digdi sa palibot ka na syudad na talagang kumbaga nakaupod na depende kan mga nakaaging bagyo, halimbawa sa uminaging bagyong Christine na pati sa mga business establishment rin naog ng tubig. Kaya ngunyan dito Henry, mahiling ta pano talaga ng mga sandbag and mga pintuan, mga roll-up doors kan mga business establishment dito Henry, digdi sa Legazpi City. Uni sa may sa may Banyadero, may mga yero na nakaturumba na sa gilid dyan na tinampo. So taklob gar ini sa basura. Nag-Europe na nagkaturumba na dito Henry sa tinampo. Sa sobrang kusog kaining paros dara ni Super Typhoon na Uwan. Sa palibot dito Henry ka na sentro kan Legazpi, doang bagay na nagtakalat, mga tiridasong yero, kuda mga sardit na mga sangasanganin mga kahoy. Approaching kami depende sa mga tangod ka na Bicol University, kung nasa sa ngunyan, halos zero visibility BP, na inutan ka na tinampo, talagang may paros pa, kuda may uran, and talagang delikadong maray and magpara luwas-luwas. Yun ang tigasabi ko, BP Henry, sabi ko medyo nagkalma, kunin na naman, nag-iikot-ikot na naman kunyan ang paros na maradang bubitendring gari baga nag-ragubnob. Paski yaong kasalaog ka na mobil, mati mo, dangog na nag-ragubnob BP ang kunyan na paros. Digdi sa atubangan kan Bicol University, kulay green na ang tinamputa, puro na BP taktag na mga dahon, muda, mga sanga. Kaya talagang posible sundo taud-taud pa ini namamatian niya tong paros, tabatian abot ka na pagrapado pa saro-saro pero talagang makusog ang bagsakan paros kuda si sabayan BPN Rene na oran. Sa ngunyan mantinido ang kalabaan kaining Legazpi Daraga area na talagang kulang ang nag-aaging mga bihikulo ay nasabat man kita saro duwa na mga private vehicles tabi BPN Rene. Pero kadaklan talagang nagpaka hiripid
Tanong niya na talagang namamati pa. At paros asin uran kay ni Super Typhoon Uwan. Okay. Yan, tabi depende pasalamaton pa so Lugaw Republic tanaagyan man kami kasubago. Talaga. Man kami ni Lugaw BP. Okay. Hanya na Lugaw, sa nga ng Lugaw Republic? Ang Lugaw Republic depende. Ano mo so tigkaunan ta ka ito kan pagkatapos kan Ibalong Festival. Ramdam mo? Sa May Boulevard. So pagkatapos kan Ibalong Festival? Di ko matandaan na. So di sa Boulevard, so Banggina. Okay. Okay. Natandaan ko. Apwera ang kinaon ta ba kay naman mga tapsilog. Apwera sa tapsilog may lugaw pa na tinda. Yo. Spikaunan ta? Correct. Iya. Okay. Yo. Natandaan. Iyo pala. Lugaw Republic pala ito? Yes, pite. Okay. Iyo pala. Lingaw ko Salamaton po, busing. Salamaton na. Salamaton na maray. Po. Okay. Tama. So, init. Unibipe sa gate kan Bicol University CSSP. May tuminakdag naman na dakulang day man natakdag na putol sa kahoy. Tapos suminandoy na bipendre sa Kudal. Sa BIO CSSP. So, yun tabi bipe. Na sitwasyon niya to. Joshua, pakicheck daw. Taon ni kayo sa tuyang amigo, si Brad Mike, naghahapot kung igwad aki mga fuel stations na open ngunyan, gasolinahan? Negative, BP. Sarado? Legazpi and Daraga area, so mga sikat bagang gasolina na 24 hours ng operation, gabos BP and sarado. Ayun, tapos. Baka saga? Baka saga kung mag-ray-rayan panahon, baka lamang na masyado maapektan. Pero so far sa kanya depende, around Legazpi and Daraga area, wala kita kinahihiling na bukas na gasoline station. Yan. Okay. Anyway, kung bagyo pa baka saga lamang. Bagyo pa? Okay. Okay, sige. Sabi, BP Henry, na sitwasyon niya to, digdi sa kunyan, sa luwas, nasa sentro na kami, Daraga, Albay. Diba si Boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Alright, thank you Joshua sa report. Board member Milabal, sabihin mo si Joshua na puno na magsighid. Ano to? Puno na magsighid. Board member Milabal, maray na agad tabi sa imo. Asa tuya tabi na mga birthday celebrants ngunyan na may mga belated happy birthday nga pala sa kuyang tugang birthday kaswapon November 8 si Brad Sunny Maceda. Belated happy birthday tabi Brad birthday kaswapon. Sabi ni Aldi po amigo, barometric pressure rising 965 HPA now 968. Gusto sabihin pag naghahalang ka ang pressure, tama amigo, paharanian bagyo, tama si Premier. Tama, tabi LD. Normal pressure sa tabako is 995 HPA. So, sangon yan from 965 to 968 HPA. Medyo, lingaw ko na sa pagbasa kan barometro. Lingaw ko na ano nga iso indikasyon kang pag-araw ka. Yan kaya, pag yaon na so bagyo, minabagsak yan ang pressure niya. Tabi kaya kanto kan may barometro kami kaya lang naraot na sa barometro mi digdi di mi natabi ko akong kumusta na ang sitwasyon. Okay, o sige ta makiki-update kita sa Pag-asa, maapo daw kita sa Pag-asa ta at least ma-reiterate tabi sa tuya gabos mga tugang ang sitwasyon sa tuya tabi na kapalibutan. All right. Sige. Try natin ang Pag-asa. Tabi 1:31 oras po sa Pilipinas. Ngayon pong Aldaunin Domingo. Yan. Sige daw. Ringing po ang Pag-asa. Hello? Hello amigo. Hello. Good morning, Sir Henry. I'm Melvin. Maray na agad tabi, amigo. Maray na hapon.
Opo, Sir Henry. Opo. Sige na, pwede tabi migo, gari, kuwan ka na, gari paspas ka na ha. Tama? Iyo po, medyo napaos lang po ako sa Iyo. report na topic po. Ay, nako. Oo, baysa na migo. Anyway, naintindihan pa man. Sige daw migo, pwede pakireiterate kan latest forecast sa tabi, ngunyan, para duman sa mga nagharapot Yung last garay. forecast po natin, Sir Henry, nung alas 11 pa, hindi pa naman 2 p.m. kaya hindi pa natin Okay. nabasa yung pinaka-latest na 2 p.m. 2 p.m. 2 p.m. Pero, ano? 2 p.m. ang latest pala? yung 11 p.m. Okay, sige. Welcome po kami mga 2 p.m. tabi, amigo, para sa latest forecast, ha? Melvin? Hello? Apo, sige. Thank you, thank you. Rest muna kang boses. Medyo ka na. Tabi. Napa si Melvin Almuela. O dyan ang alas 2. Tamang-tama. Pagtukaw ni Paling Mar, maaraman tatabi kung ano yan, kung ano tabi ang kung sabi yun, rising means paharayo. O, tama pala. Thank you, tabi, amigo. Pag sinabi ngayang rising means paharayo. Yan. Okay, good. Thank you, tabi. Amigong Aldi, kumusta na ang sitwasyon, tabi? Diyan mga tugang sa Tabaco City, ha? Sandali lang. 168 na. O di, naglalangkaw so pressure man ang ano. Sige tabi, amigo, salamaton. Pwede makisuyo kay Joshua kung may bukas na bakalan kamote? Pagkaon ko sa evacuees. Ay, garo, wala man kan manay mila. Tabi, board member mila. Tasaod yan eh, di ba? Hello? Hello? Good morning, good afternoon po. Yes. Day na mapundo ang oran. Mapundo po, pakalipas kang bagyo. Makusugon tabi ang feedback ang radyo. Pwede pakipaloy-luway po. Makusugon tabi ang feedback ang radyo. Pwede pakiluway-luway kang bulyom. Sorry po. Iya po. Mayapot ka pa po. Ano po? Day na kami nakaluwas kiyaro. Nagbabagrat nga ni. Day mangluwas na siri po nun ka mo. Pipasararay sa harong. Nagparareklamo. Doon na, sa tubig mo yun, sa tindahan, naabusan kami tubig di sarong. Bagyo baga? Di magparareklamo. Pagkatapos ang bagyo iyo. Iyo tabi, sir. Bagyo. Day, lumahali sa bagyo. Mabulnutan ki basta-basta. Ano na sanahan para naghapot? Gari, pwede mag-sorry po sa gurang. Pwede. Dalig paulog takaman sa tawa. Kayo nung kapagkarawan. O di, ingat. O, kumusta ang sitwasyon dyan? Oy, kumusta na? Maparos pa ba? Mauran pa? Kumusta ang sitwasyon sa Lapu-Lapu? Mauran. Mauran? Oo. Pag naparos makusog. Iyo. Dada isus. Then, sa tubig mi sa tindahan, di ako nakaluwas. O, sige, badla. Basta mag-ingat. Di magparaluwas ko natabat ha. Di pisil magpara pa oran ng gurang ha. Aron ni, masana ko ta, mga 20 lakad. Okay. Okay, salamat po. Alright. Thank you. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Caller ta mga tugang from Rapu-Rapu Albay. O at least ha. Ano yan? May mga kwantabi, may mga sitwasyon na dapat magtaga-ingat talaga. Tangani po na kitang problema. Sa Kimantong daw, sa Kimantong bahaman sa Tinampo. Ayun. Sige. Walang problema, tabi ang LCWD. Ang problema, tabi, PhilHydro. Ayos man ni. Dagit na. Okay po, nasabutan ko po. Wala man ngayang problema, tabi, ang, ano yan, ang problema sa PhilHydro, tayos, nag-out niya, so, tubo. Okay, sige po, nasabutan. Ayos ka, maray ka man, tabi.
na ano ini na madali lang taon ni may naghapot sa kuya tabi kanakol ka naghapot sa kuya bano kaya nagharapot ta deng radyo di ba de kaya ang radyo sinda kaya sa iba pipaagi sa hapot sa text no ngani na alright okay na ba to o sige po ang concern mitabihin kung arog po kayo ni, basta ang klase, ang suspendido po klase sa aga buda sa Martes. National po ang nagkuhan kaiyan. National tabi ang nagpaabot kaiyan ki instruction. O levels po yan, Monday and Tuesday. Iyo po, pahingalo po kamo pagkatapos. Iyo, kami po talaga mapahingalo kami after na kayo niya. Gibong padatulan ang bagyo, wala talaga si standby generator. Ang pagkasabot ko duman sa problema kan fail hydro, tagar naraot sa linya, sa tubo, naraot sa tubo, tinamaan tabi kan, ano yan, kang baha daa. Yan pero, yan nga ang problema kan, si primary repair ka yan. Didi po sa Central City, wala man kitubig. Yan ang problema. Tadi, ayo po kibalak ayo po mapundo puan pakuan lang kay alat-alato ni 2 o'clock pagtoko ni Padingmar igwatabi diyan ki latest na update tabi ang pag-asa kung hain na siya pero kung hilingon nindo ang tracking ni Uwan medyo nagkuan na po siya nag-oro abantina nag-oro injot na po siya kidiit isa akong evacuate gusto ko mag-umuli pero grabe di ka po maguli. Diyan, hanggang day nagataram ang gobyerno na kamutabi mag-uli, de po mag-uli. De po mag-uli. Maray na hapon tabi, pakihapon tabi kiuwan kung anong oras malayas digdi sa Lidong Santo Domingo, naubos na so mga abokado buda batag sayang, narulumbod pa pati, makusugon pang paros. Yan. Ang sabi kan pag-asa, ulitong kulang late night, late evening. Hanggang late evening po, mga tang magkakaigwatabi kita ki ano yan magkakaigwatabi kita ki sitwasyon na malabagyo pa no mahiwason kaya bagang langilang ni Uwan mahiwason ang langilang kaya yan po ang sitwasyon di ako matubod na wara tubig grabing uran wara masyado ka manas. Grabing oran ngayon, warang tubig. Sulin niya po kang water district. Yun na, diskwido po. Kung ako ang tagapagtaram kang water district, mag-iwal kitang dawa. Sukan tabi. Sukan tabi. Linya, yung tabi ang nadiskwido. Pagkaman tabi, baha dyan na yaon tabi sa tuyang palibot. Nasa linya po mga tugang si Joshua Bino, minabalik. Sarado ang market tapos matubig pang atubang kan market. Digdi po sa Legazpi, tabi ako nga ni day makabalda. Ayun, matubig sa may Legazpi City Public Market. Joshua, good morning. Good afternoon, Joshua. Yes, good afternoon. Naghahanap si board member ki Bakalang ki Kamote. Anigwa, Bakalang ki Tinapay. Pwede pa. may buka, nakabakal kami. may bakalang ki Tinapay. Okay, sige. Kung Kamote, pakot-kot pa. Oho. May makalang ki Tinapay kung gustong tinapay ni board member. Oo. Sa inyo yan? May bakalang ki Tinapay? Daraga? Gari man sa nasupig tra mo si board member Milabal na bumakal siyang tinapay. Pero makakawang Kamote. Hiyo man ang gadading. Oh. Marayo ang kamuti pagkaan sa evacuees. Sa totoo lang, ang kamuti, ang orange ko na kamuti, Mansiramon, paborito ko yan. Ang problema, tabati kulob ang mga evacuation center. Iyan nga ni, kuta na rin, pagkagulpi yung kikamuti. Oo. Tadyang kaan, bata, kulong ba? May nagburungagang kaan dyan. Nagtururuan. Anong yan ka sa kamburungagan sa evacuation? Nagturuan niya kung sising nga nagpasangaw. Ayun na. Okay. Maray na hapon sa mga parantabay. Yaong kami digdi sa barangay Timantong sa Daraga Albay.
medyo hupa na tabi BP Henry na baha digdi sa Kimantong area, particular na ang pinibagang tigbanga ay tigbabaha ining Kimantong area sa may harani sa Shell. Ngunyan ta ini baga dito nagiri-catch basin na ining nangyayari digdi ang tubig gali sa itaas minabulusok pa ibaba digdi sa may partekan ining Shell digdi sa Kimantong. Ngunyan medyo hupa naman tabi BP Henry na baha tubig ali sa iraram kan ano ni drainage nag-aapaw na pa ibabaw sa tinampo kaya nagbabaha palandig dito BP Henry. Grabe ang bulwak, pressure kan tubig pa ibabaw sa kunyan sa tinampo ngayon ang taw sa kan pagbaha digdi sa nasabi ng area pero sa ngunyan tabi BP Henry medyo marayray na ang sitwasyon bati digdi sa barangay Kimantong sa may parteng sa may parte mga biting patukad ka na na makurbada. May sarong halalao na truck na may kargang mga sheet pile. Opo. Nakapundo sa tao kan tinampo. Sain? Pakiulit daw? Kimantong. Kimantong pasakat? Pasakat. Oh. Na makurbada ka. Oh. Yan to truck tabi BP Henry sa tuong linya kan tinampo. Oh. May kargang mga bakal, sheet pile. Nakapundo BP Henry sa tao kan tinampo. Dahil ko sure kung pinarada sa tao kan tinampo o narautan. Pero possibility narautan. Kaya may truck dyan tabi BP Henry. Anyway, ang sitwasyon medyo okay naman. Medyo kulpa na baha digdi sa nasabi niya to na lugar tabi BP Henry. May mga takdag man mga pundo na ang paros, Joshua? Pundo na? Nagbalagyan ang paros? Iyang day pabitay. Pero nagbakon arog kang ino kasabago? Naudto, ng mga alas 10. Ang kasabago, so sursigid ang paros. Ini, maparos kisarong makusugon. Mapundo. Sabi yung nag-iikot-ikot ang paros, tapos mapundo kitarang minuto. Tapos tigtigong ka naman kay bakusugon naman na paros. Talaga? Aron ka na sitwasyon digdibiti sa luwas. Ang oran dahil man kay pundo na pagbagsak tabi ni Henry. Pero bako naman masyadong makusugon. Okay. Pero mas bagay maray na yan na pundang bako masyadong makusugang oran. Diba? Ito may paros-paros, medyo kanta. Kumusta? May mga wires na nagkatulong ba kamong nagyan? Mga poste sa palibot? Ang kinamarayan ta paggaling Legazpi to Daraga area depende sa may highway wala kitang posting na nga nakatumba. Good. Nag-agi ka mo sa Washington? Halimbawa ngay hali dyan sa Kapitolyo pasiring dyan sa may Urinutan sa nangya before Dariles? Tranquilo so agihan mo be. Maray, klarado? Kada lang kami nakabalda ka subago ta may nakaulang na nakulao na. So naman sa may UST ito? Pinag-clearing na, okay na. Okay na, good. Yun lang. Ay, text ko ta. Text ko ta si Mayor. Kung yun man. Grabe nga pasali mo. Garang yung mauli ka muna na. Bagong bayan ka ba? Ano? Bagong bayan ka ba? Bakit? Kahit masama ang panahon, uuwian kita. Alangan man. Siyempre. Alangan man. Saan na ka mauli? Sa bagong bayan. O kaya? Opo. May alam ka ba? Wala po. Oh, very good ka. Okay, sige. Ayan, BP Henry, ang sitwasyon, digdi sa Kimantong area, sana magdadoro-diretso na ang pagtrangkilo BP Henry kan panahon, pero talagang di pa advisable ang pagluwas dahil sa mga biniglaan BP Henry na pagkusog kan paros. With Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. So 15 minutes na lang tabi bago mag-abot mga tugang ang alas 2 din hapon. Pag alas 2 sa Baganindo si News Director Mar de la Cruz. Ang kasanggata dyan sa luwas tulo lang. Si Joshua, si Jimmy, si Jomar. Si Paring Al pala. Apat. Paring alarmaryo para po sitwasyon mga tugang sa satuya na kapalibutan. Iyon na po yan. Halat-halaton tan lang tabi na magklaro mga tugang an gabos, no? Totoo lang, mga tugang masabutan ta kung anon mga pangyayari. I mean, kung sa Padagos, ako sa iling ko padidistansya na pong Hiluay-Luway. Kaya lang, dahil siya masyadong minakaskas ang travel niya,
Ano nga, dakulaw na lang ilang po ni Juan. Ha? Hello? Yeah, morning. Good afternoon. Tapos yung bulletin na rin. Ah? Yung pang bulletin. Bulletin? Ang pag-asa. Ay, alas 2 pa, migo. So latest, tabi, alas 2. Sabi ni Melvin. Ay nga na. Alas 2 pa. Kaya ko nagpirit ka sa bago ta. Maulit na. Mangkerak man ni Melvin. Bata wala ng boses. Hindi pala na bagay na nag-program mo. Iyo baga. Di man pwedeng pabayaan ka mo. Pasalamat kami sa kayaraon ka mo. Bata anas pa lang ka mo, Jay. Ano? Anas mga Jay. Anong Jay? Si Jimmy. Jomar. Jomar. Yung man ang ganda no? Joshua. Ano nasa film? Joal. Si Sai? Si Joal. Jomar, Joshua, Jimmy. Si Joal. Jomar. Yeah, si Jomar, si Joal. Oh, si Jenry. Si Jenry. Gusto ko ng pwersa. Ay, salamat nito. Sana lamang magluyan, ha? Ay, yeah. Okay. Okay, Migo. Salamat, ha? Ako sa lingkod. Dito ng luway-luway ini, ha? Okay? Sige, Migo. Alright. So, yan tabi, mga tugang ang mga pangyari. Diyan po sa Satuya na palibot. Kaya, kwan lang, dit lang na tsaga-tsaga. Tayo man ang ganang buhay. Maringan ita. Ako sa iling ko, dahil reported mga tugang na casualty. Ano? Mas magayon po ini na sitwasyon ta sa palibot. Tangani po na ayos lamang ang satuyang buhay. Hello? Hello, Reg. Good afternoon. Hindi ka namin namatapos ako. Ay, nako. Ay, maray ka pa. Tingnan sa iling ko. Kasi tingilin ko sa TV so ano mo eh. So, sa YouTube kasi ako na iling. Ano po? Sa YouTube? Oo. Kumaral ako naginig so sa Indo ko lang yeah. Live. Kaya iba mo kayo sa kong babae. So, kasabang pa ito? Kasabang pa ito? Kasabang kaya ito. Pangata. Ito. Ano, Migo? Ano? Puro tulog sa kahoy niya ako. Kakula ko na ini. Sain? Naglas sa luwas ka ngunyan? Nag-ikot lang ako rin sa lakaw lang. Iyo nga. So, nga kundo ba ang duros? Iyo. Hindi sa iyo yan, may katulog lang. Iya, oo. Mga, pero gari, basta ano importante, Migo, kulang kita kitumba na poste. Delikado yan. Tapos pagbukas ko kang dito, walang tubig. Ay. Yan ka na. Yan na ba? Confirm yan. Confirm tabi yan. Sabi ni Missy, sinatawag niya na kinaoran mo dati G. Enrico Salazar. G. Enrico Salazar. Opo. Ang figure niya. So, Pedro. Yeah. So, kung sa Pilay may diferensya, may diferensya pala sa Water District. Oo, may diferensya. So, Pilay doon. Tayo linya da. Sa supplier. Supplier. Kung sa supplier ay talaga si Water District. Yeah. Para fairman kayo, no? Correct. Fair enough. Kung siya nagpe-perform ka sa iyang pagiging GM dyan sa i-evaluate na. Pero kung ang diferensya pa kuman talaga sa Water District, tuman sa kaya lang kung nariparo ko kaya, kanduwa naman kanduwa talaga sila. Nagkasabay man sila na yung tubig. So, akong sources ba sila kang tubig, hindi, alini sa mga tubiro man sana niya. Iyo po. May mga water pump baga. Hindi pa talagang gasolina. Yeah, okay. Talaga. Okay, Migo, salamat ha. Yeah, okay. Sige, mabuhay. Okay. Thank you, Manong Reg. Alright, mga satuya na mga listeners natin sa bilog na sa Legazpi City. Although kasi bago sabi ni Mayor Hisham, mga tugang kwanda tabi. Ano po yan? Kaya pag nagluyan na ngayon ang panahon, may maluwas ngayon na clearing team.
Maluwas nga tabi na clearing team mga tugang para sa ano yan ha, para magkaigwa ki clearing operations. Tabi may mga reported na mga kahoy na nagkaturumba, may mga sanga na nagkaturumba. Tabi as in iba pa, kaya may mga nakaamba po mga tugang na pwede na magtrabaho kaya. Yo, ang iya kay lang ang sunod na kaining hapot nindo sa aga. Boda niya na banggi, kuryente. No rin niya tabi Henry magkakakuryente. Tangigibuhon kan alay ko kayan, aram ko na tabi. Ini bako man napig-inot ta so alay ko. Pasensya na po kamo mga busing diyan sa alay ko. Bako napig-inot ta sinda. Kun aram ko na ang gigibuhon ka anta sa aga tabi. Ang mangyari kan sa aga, maski diyan ngayon pag nagkuan ang panahon, ang gigibuhon ka yan, di man hindi yan i-restore kibigla. Nga i-on switch on mo yan na substation. Naka-off nga ang substation. Di man tabi din na yan i-restore kibigla ta. Para sa safety niya to gabos, ang gigibuhon tabi kay yan, magakaigwa mga tugang kikuan, magakaigwa tabi ki magkaigwa tabi yan ki ano yan ki operation. I mean, ano po nga ni kayan? Maklearing man, maklearing man po sinda kang linya kayan. Kaya di po yan basta-basta mga tugang na ibabalik po ninda. Iya po. Kaya kung man yan, arong tabi ka nang mangyari tabi sa aga. Kaya maharapot kita, no rin nga tabi ang kuhan, no rin nga tabi kita makuha kang kuryente. Yan po, ayoson tabi yan. Ayoson tabi ninda yan, mga tugang na bagay na yan. Ha? Okay? Kaya, hello? Hello? Hello, good afternoon, Sir Henry. Good afternoon po, sir. Si Joel ni. Si Sai po? Si Joel po. Joel. Pabariis. Sige tabi, Sir Joel. Ano pong may paglilingkod? Kasi po yung going to Pabariis po, yung linya po ng alay ko dito, bumagsak po yung yung sa high tension wire po. Ay, nako. Tapos, high tension wire? Nakatugan ng dalawang Gemelina po. Opo, oo. Unpassable po siya, sir. Dakula pong kahoy, sir? Dakula na Gemelina. National Highway, pasiring sa maan nito? Bako, pasiring sa Bariis po. Pabariis. Okay, Opo. okay. Sabi, Purok Dos po. Purok Dos going to Bariis, tabi sige malapit sa may Sagurong, sir. Opo, i-text ko tabi kay Mayor, message ko igod asyang hindi ki-clearing team na maluwas, oras na wala na pong makusog na paro sa palibot. Importante po, unpassable po siya, hindi makaagi kahit sa motor, hindi makaagi. Okay. Ano po na, duwang Gemelina pong dakula, nakabalagbag sa tinampo na tumba? Iyo po. Opo. Sige, sir. Tignot ko po. Nakatugan niya sa high tension wire. Oo. Yes, sir. Param tatabi sa lokal na gobyerno, ha? Ipaabot ko po, ha? Iyo po. Salamat po, sir. Opo, okay. Sige, sir. Okay. Mabuhay. Alright. Yan tabi, mga tugang may dumadaang Gemelinang natumba dyan. Palan, sa lugar. Tabi. Sa may parting iyan kan Bariis. At least may na-report tabi. Forward to sa lokal na gobyerno. Good PM, Sir Henry. Sa tabi ang bagyo. Halat-halaton mo po na 2 o'clock sabi ni Milvin Kasubago, may update nga kita pong 2:00, ha? O atyan magkaraturog tulos sa aga marulumbod kita. Kadakol kan takdag na lumbod gayon. Ang hapot, no arin mahali si Uwan, tawara kami pagkaon ligdi. Ulitong ko po, sabi kang Pag-asa Kasubago, late evening. Baka mga 6:00, 7:00, pagdiklom, saka man tabi estimate kay, mahali, mga tugang gidi po sa tuya na palibot. Iyo po, iyo tabi yan sabi mga tugang kan Pag-asa, ha? Kaya maghalat-halat lang po hanggang dyan na magdurodiklom.
Pero mo niyang gari, bako naman makusog ang duop kang paros, para ka sa bago medyo ka na lang, patama-tama na lang tabi, padoon-doon na lang, kumpara talaga sa bagong mga alas 10, alas 9, alas 11, talagang ma-feel mo na nagtatanog ang tower kang DCGB. Ngayon nga, di na ako nakakadangog dito sa muya dati, dangog ko sa announcers booth ang doon, gubuhub, mga tugang kamparos, no? Pero mo niyan, tabi, limitado ko ng madangog iyan, ha? Okay, sandali lang, may apod kita. Hello, good morning, good afternoon. Good afternoon po, sir. Yes po. Hindi po sa Bakakay, sa barangay hindi. Iyo, manggiraray ang kasog, madoon manggiraray. Iyo, yan po kaya kamo, sir, sa First District. Ang First District na po, signal number 4. Iyo po. Opo, are po kamo sa facing po kamo Catanduanes. Kaya pa umulag si mga payad. Oo, tayo baga na Rapu-Rapu, Santo Domingo, Bakakay, Malilipo, Tiwi, Tabaco, number 4 po ang sa pong signal dyan. Kaya, yan pa sa inyong paros tabi. Na nagluluya sa Mapamparos. Iya, opo. Okay. Salamat. Sige sir, salamat. Alright, yan tabi. Mga tugangan, mga latest na mga pangyari yan. Alright, siguro mapaaram na ako ta. May kwan ako titi, may iluwas ko na pwedeng namatian ko. Pantabi, kay pag ko tabi na gano'n yan, sige ang inom kong tubig. Inom kong tubig. Pag ako sige ang inom kong tubig, magayon naman, tas sige man ang luluwas ka yan. Ano? O bueno, mga tugang, standby na kay San masunod natin, News Director Mar de la Cruz, 2 to 4 p.m. No? Tabi, ako sa iling ko ba, kahanggan pa kaming 12 mo yan. Pero dyan taon forecast na 5 ilingon ta. Ha? Baka, ang ma-determine po sa forecast na 5 o'clock. No? Kung talagang harayo na po sa tuya, magbalik kita sa normal na schedule kang broadcast or po ang tapang mag-extend po hanggang 11. Para makuha ta so last na forecast 11 o'clock po nin pagkabanggi, ha? Kaya antabay lang yan po kami para ihatod sa inyo kompleto na broadcast coverage para po sa kamugtakan kan ni Juan kung siya po pahali na o pasain na po siya. Okay? Salamaton po kasi nung pagantabay, asin tiwala po sa estasyon na ini. Sa pangaran po ni Chief Ramir Tanay, kasabay po diyan si Jerome Martinez, sa newsroom Jenny Balyaran, buda si Shara May Leron, kasabay po si Pio Fernandez, si Joshua Bino, si Boy Mata sa Mobil, Joe Marbian, buda Jimmy. Ang tuluta pala nasa field, puro letter J, ano? Letter J. Saan ba uli na may pagpauli. At sabi ni Pading Mar, hanggang ngayon nga si Jenny kasi Shara, dahil kita mauli. Nantala mo ni News Director. Pero kung mauli lang yan doon nga, sir, mauli naman niya kita. Ganyan ako, iyo, tama ang desisyon mo, Pading Mar. Kung mauli na si Jenny kasi Shara, mauli, ano pa man? Kung para tiniran dalig din sa DCGB, mauruli na kita ka, boss. Di pagpahaloon si Jenny kasi Shara, ha? Hatod ta sinda dyan na matanga, Chief Ramir. Hatod ta sinda sa uli aninda. Iyo. Pag uminulan, hilingon mo. Tama si Pading pagyam pa ngayon daw, pait pagita gaya. Ako yung manan, ngayon ako, tama ka pa din. Susundo na daak. Day magpasundo kay Papa. Sara. Yaw din si Sir Henry, di mag-worry. Ha? Di ka mag-worry. Yaw din si Sir Henry. Naman si Papa. Yaw si Chief Ramir, yaw si Boy. Yaon sa mobil, di ba? Ano nga ditan? Dahil naman kibaha, dahil ka man nagugutom, takadakol kitang isira, dig na kuhan, na dilata. May lugaw pa, saka baga. Salamat, kanserong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. News Director Mar de la Cruz, susunod na. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, plema.